Hello, meic guayna ta thuanc riu de re. Atuang channel khou seina hei ai video kathan nam dat ni he twna ning thauna, ning lut lut thauna tau hei video nam tuang the. Video ni thaku da mammei kanak the. Busy swna, mei tuang taanv na, nuh makmei zaeng rui na video ni thaku mak kanak na bam dina the. Ntau hei ai ziu ri ta hang twna changda khou ta bam tuang e. Video thaku da mak kanak thi cho, video kasiamh da mak thi cho, ram cho na sa bammei tuang comment ni mpeyna pat tow gay the ai. Lung gay riu. Thaku thau dam de. Short film mak khe. Comedy video ni thaku dam de. Vlog ni thaku ne se kum hei. Vlog, daily vlog swana ning bam tuang e. Family vlog tuang kasiamh khang na ning bam tuang the. Vlog chum kiu. Vlog dai hakmei tuang, extravagant sw hakmei tuang vlog za kasiamh ngam mak ge. Chumna simple swmei ni, normal khou aniu khat na connection swna nai khou twmei tuang vlog zana kasiamh khang na de. Family tuang ta hei ai ziu la na ta bam dina the. Thiu la ni hu khou mai the. Ziu. Nang si. Hei te kai ziu the. Tu bammei lang te. Sisi pu bam the. Ziu kui bam the. Ziu hei ta kena ri bam the mi ziu hei. Lai. Ziu ni. Bang la rui the kasiat, hang sw ra tu ni. Kasiat, kasiat, kasiat ram nung mak khat the. Ziu bang, ziu ruai mak kha. Frustrated sw liangmei ganv hei, tabui ganv cho the ziu rimei ganv khou tina. Ziu rimei ganv the, liau si liangmei hei. Ai sei tuang video khou. Lat khat salou ni na. Thaku tuang e. Bas. Hei. Camera ta wan thuang tuai lou luai suai thui. Kum de, kum de. Ziu khat thu rilou kan the. Tau hei ziu si pu ta ri dam the. Ziu tho tau hei rilou kan the. Kumna sei hei niw khou lak khana salou ni e. Ai video hei nuhmei kam thu regular swna daily khou thakung sum ne meic guayna support swlou kham bo. Interest makmei thu kumna interest makmei la di the da. Ni tu ai salou ngam the da tini. Daily vlog swna thakung swlou ne. Music ni lou tram e, background music ni lou tram e. Edit ni sw thuai tram e, kumna simple. Changphut, changphut vlog, sampret twmei tuang vlog za kan the. Tuang swna music ramhlou bam tho tu tu reason pey nai tu ni. Reuse content, copyright claim, ram mak the, inauthentic content, policy peyna nai na. Tau hei social media tuang platform guay hei strict sw kit kit ta kan the na. Kum zaeng kha rui na simple tuang vlogs zak siam the. Chumna na connection nai khang ni. Atuang audience guay le na tini sini connection sw khou tuang ni da atuang tingmei tingmei khou ta kai bam tuang tei nangniw le cham ni cham mak ni. Meic rammei ni akum tuang thiak sw bam bo twmei di khat ta community build sw di thu gay ning la. Tuang si, tuang tuang si si. Lapiumei si de hei, lat thay hakmei si de. Kampai. Kampai jam. Lapiu hei. Okay. Kai tho. Si. Okay, Rampai jam. Rampai. Mei zak mai, mei zak hei pak ta kan the. Lapiu hakmei si de. Pan phuam ngam lou si ke. Hey, Rampai. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here, come here. Come on. Rampai. Ngai, ngai. Si ta nin zian hun zian ta ning da. Niw za hei ni. Si rang tu rum tho. Lat thaymei si ta tu zian lou tuang ni tho. Kaimei da, no problem, katuang katuang soi si da. Nang ta hang nai. He. Tau hei kai gu dap na bam the. Dai the, mei guayna tau tho ai kai tang bam di the. Kumna mi tuang vlog hei sei thu kasiam ni kasiam sang hak tana mak ge. Reymei swna ni introduction kumna. Na, nangniw guayna khou tei kumna salou ni, ai vlog siam thau puni twna salou ni na, kumna kasiam tuang de. Atuang takmei tuang ganv khou community post khou tei, Ruang lat sau ni, English lat sau ni, samei ganv khou tei, English lat sa do na samei nai de, kummei tiki thu, Ruang lat sa do, Ruang lat sa do na samei ni gay the, kum zaeng khou na, Ruang lat khou sana kumna, vlog siam the. View guangmei guangmei thu thay mak khe, swzauh the, try swzauh the. View guang gay puni kumna, gay the, view guang gay mak puni kumna, tabui tuang thiak sw do khou to twmei tei, guayna kumna, interact swna, sw dam khang the. Mathang mathang papamei tuang theilayna kumna, zauh the. Like swlou pu o, share swlou pu o. Sidau hei atuang channel ni demonetize sw bam e. Monetize sw dam mak khe, zang khou ni monetize sw ham tuang e, monetize sw dam mak khe na. Kumna original content hei thaku dat khang twna ai karamna thaku bam tuang the. Nangniw guay tuang support peyna khou e, kai the, khou twna luailou kani the, like swlou o, share swlou o, khatni comment swlou pu o. Thangc ku the, bye bye.